Hayırlı saatte yaratkan tomaşaslarыбыз bizden. Hayırlı irte Respublika, hayırlı irte dostlar, tuğandar. Bugünkü iş saatibizde sizin menen başlawыбызga biz İfrat taşadbıdı sınaptı. Bugün hayırlı irte Respublika tapşırıvan hezdiňizin min Firdat Galif hem minin huklanğız. Hizmetteşim Güzel İşkinina alıp barasak. Hürmetli tamaşaçılarыбыз, bizden bugünkü tapşırığı 20 höweslerge atap etkende Başkurtistandın atqadanğan artisti Zahir Ifensurin'in ijadına gaşyk buluslarga kızıklı bulur. Hüseyin Akbatov ismindagi Boşqır Dövlet Filarmoniyaha artist, vokalisi, salisi, populyar yersi Boşqırtistanның atqadanğan artisti Zahir Ifensurin şäp konsert edirley. Бұл turla ol bizge üdehiyler. Dostlar, sizler bizden tapşırıda ihlas koşullarga saqırabız. Ängeme ısınlap da kızık hem yemli bulmaqsı muzikal teneffüsten hoň yine görüşürüz. Bizden bilen qalıgız. Qalıgız. Elle yanığına altan ine Ni yarala indi kis bulgan Yanığına bulgan kewe halder Inde utkende turup kalgan Vakit kadirin bilgen gine şatlana Yanı tığan her tanga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Vakit kadirin bilgen gine şatlana Yanı tığan her tanga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Utken gumir kungilli bul hala Qaytma hala menge kirigen Utken günler menen yaşamagiz Şatlanıgıd bugünkü günüge Vakit kadirin bilgen güne şatlana Yanı tığan her tanga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Yakınlıklar tuğandarın menen Aralaşqas turmuş yemlenen Bugünkü gün maturu deyken Demek vakit tutma yeremgen Vakit kadirin bilgen güne şatlana Yanı tığan her tanga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Vakit kadirin bilgen güne şatlana Yanı tığan her tanga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Tormuş yemin kure bilhen balmidi gelder Eyleneler bayramga Eyleneler
Безгә яңгына килеп кушылып торышларга һәм студия кунагы Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһы солисты, популяр йырсы Башкортстанның ат кылынган артисты Заһир Ифәнсуринга хәерле иртә дип эндәшәбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә, Заһир. Һеҙҙе күреү беҙгә бик шатбыҙ. Әйткәндәй, беҙҙең студия ҡунағы буш ҡул менән килмәгән, тамашасыларға бүләк саҡырыу билеты ла алып килгән. Заһир, бына был саҡырыу билетын, саҡырыу ҡағыҙын кемгә бирәсәкбеҙ? Бына эфир ваҡытында шылтыратыуҙар көтәбеҙ. Кемдең иң ҡыҙыҡлы һорауы, бәлки ниндәйҙер тәҡдиме була, шул иң ҡыҙыҡлы шылтыратыуға бүләк итәбеҙ шундай саҡырыу ҡағыҙын. Ҡара, бик ҡыҙыҡлы итеп эшләгәнһең. Мин бындай саҡырыу ҡағыҙын беренсегә күрәм. Ысынлап та кемдәр ҡатнашыуы. Вау, нинди һәйбәт урындарда әҙерләп ҡуйғанһың. Шылтыратығыҙ 2-92-72-72. Заһир Ифәнсурин иң ҡыҙыҡлы, иң мәғәнәле һәм бер тәҡдиме булған һорау теләккә ошо саҡырыу ҡағыҙын бүләк итәсәк. Иң шәп тәҡдиме булған. Тәҡдиме булған. Беҙ иһә дауам итәйек, башлайыҡ әңгәмәне. Заһир, бына ҡасан һеҙҙең концертығыҙ үтәсәк, шуның тураһында һөйләй башлайыҡ әле. Аллаһы бирһә, 9 апрель көнө Башҡортостан дәүләт концерт залында 19 сәғәттә концертым була. Кемдер әле билет алып өлгөрмәгән, алығыҙ, билеттар әлегә бар. Барығыҙ ла йырлы, моңлы кисәгә саҡырып ҡалам. 9 апрель, тимәк, көтөп Шулай ҡалаһығыҙ. 9 апрель Башҡортостан дәүләт концерт залында 19 сәғәттә ошо һоҡланғыс матур концерт була. Бына саҡырыу ҡағыҙынан уҡ күреп торам, бындан да үҙгәрештәр, яңылыҡтар буласаҡ. Яңы шул форматта, тере тауыш һәм тағы бер ҡыҙыҡлы үҙенсәлеге бар. Бүләктәр була һәм төп партнерҙан Төп партнер беҙҙең Ҡарағай шифаханаһы. Ул спонсор булараҡ сығыш яһай инде. Һәм бүләк тә әҙерләгән, ял итеү мөмкинселеге буласаҡ. Концерт ваҡытында отторасаҡбыҙ ул путевканы. Бына бит ниндәй шәп бүләктәр әҙерләнгән. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һәр ваҡытта Ғазатура эфирҙә эшләйбеҙ. Телефон һандары үҙгәрешһеҙ 295-98-72. WhatsAppта һеҙҙең ҡарамаҡта шылтыратығыҙ, яҙығыҙ. Һауа торышы менән танышҡандан һуң йәнә осрашырбыҙ, беҙҙең менән ҡалығыҙ. Оҙаҡ булмаясаҡ беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Беҙгә яңғына килеп ҡушылып тороуселарға хәйерле иртә тип өндәшәбеҙ. Студияла мин Гүзәл Эшкинина һәм хеҙмәттәшем Фирҙәт Ғәлиев эшләй. Эфир ҡунағы Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Заһир Ифәнсурин. Шулай итеп, концерт тураһында һөйләшәйек әле. Нисек ҡоролды, ниндәй яңылыҡтар, музыкаль яҡтан биҙәүселәр, аппаратура ҡуйыусылар кемдәр, видео ҡуйыусылар кем, режиссер кем, кемдәр ҡатнаша? Бына беҙ яңы формат тип иғлан иттек. Ул яңы формат бөтөнләй яңы форматты аңлатмай. Минең өсөн яңы формат. Сөнки мине күптәр лирик йырсы, тыныс йырсы тип кенә белә. Шуға күрә беҙ ниндәйҙер араһында көтөлмәгәнлек номерҙар, шундай ҡуйҙыҡ, ҡыҙыҡлы номерҙар буласаҡ. Әлбиттә, бейеү ҙә буласаҡ. Но мин үҙем бейемәйем инде. Режиссеры кем әйткән? Режиссер ҙа берәү генә түгел. Беҙҙең ижади төркөм йыйҙыҡ. Уның бейеү яғынан эшләй инде Радионов Александр Сансанов тип әйтәбеҙ инде. Һәм шулай уҡ ярҙамға килә беҙҙең Фәнил Асәҙуллин. Сибай. Һәм әлбиттә, минең тормош иптәшем Рита. Шул күмәкләп ижади төркөм булдырҙык һәм Ҙур берҙәм команда булайым. Бына беҙгә шылтырату бар әйме, Гүзәл? Тәүҙә шылтыратыуҙы ҡабул итәйек тә, һуңынан WhatsAppҡа Уҡып тик ултыраң, һинең өсөн бик күп сәләм хаттар килгән. Хәйерле иртәләр, һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Мин Заһир Ҡустаның ҡуршауынан шылтыратам, Гөлдәр апай булам. Беҙҙә күрсәтмәләр мартикелләрендә Заһир Марсый һиңә бәхет, уңыштар, ғаилә бәхеттәре булһын. Минең һорауым юҡ, тәҡдим генә бар ине менә. Беҙҙең Һүрән йылғаһы бар инде. Таулар бар, шунда клип төшөрә кәрәк ине. Һәм дә данлап йыр сығарһындар ине, эшләһендәр ине. Яҡшы булыр ине, бик тә шәп булыр ине. Беҙҙең яҡты күрһәтеп, Һүрән бит инде бик таҙа йылға, шишмәнән генә башланған таҙа йылға. Шул бөтөн Башҡортостан, бөтөн донъя белһен. Һүрән йылғаһы. Рәхмәт. Бик матур тәҡдимегеҙ булды һәм бер юлы бәлки WhatsAppҡа килгән SMS хаттарҙы ла уҡып китәйектер. Инде ағыла башланы. Хәйерле иртә, студияға бик шәп ҡунаҡ килгән. Инде ни хәл итәйек тигәндә йомоштарҙан күп сәләм. Һеҙҙе сәхнәлә әле бына Мәрәҙ тауында йырлап ултырыу үҙе байрам.
Улығыҙҙы ла концертта йырлатаһығыҙмы тип һорағы килгәйне тигән. Әйҙә йырлаһын башҡорт балаһы йырҙарың күп, моңдарың күп бит һинең бөтә йырҙарың да мәғәнәле. Йөрәктәргә үтеп инә. Ҙур рәхмәт йырҙарың өсөн. Эшеңдә ҙур уңыштар, ғаилә именлеге теләп ҡалалар. Һеҙгә кем икәнлеген әлбиттә яҙырға онотҡан йомаштарҙан ғына тигән. Йомаштарға ҙур сәлам һәм рәхмәт. Рәхмәт яҙыуығыҙға. Тағыла бик күптәр Күмертауҙан Альбина яҙған Заһир Иҫәнсуринды үлеп яратам, хөрмәт итәм, уңыштар, иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Альбина Күмертау тиҙәр. Шылтырату бар, әйҙәгеҙ, ҡабул итәйек. Хәйерле иртәләр, Мин дә һаумыһығыҙ. ҡарайтырайым әле. Хәйерле иртә. Hayırlı irte balalar. Güzel, iyi, Firdevs Eydit. Әйе, Bu tuğanımını korab oturam. Заһирға. Zahir İhsansurin'den. Onun bik maturu klipleri var. Min mene, конечно, şuşa niyeme hayalıma irişe almadım indi. Iligerek. Мен hazır mene 73 yaşında. Min şuşa yerlerini bik yaratan. Onun mene iki şiirin yazıp algan. Просто әлі vakit yok indi. Zahir tuğanım rahmet şulay. Мұңлайтып, матур етіп жырлауығыз үшін. Sizin onda simyagızda bitin okuşulayımı. Mine bir jırığız var sizin. Ağıydilden ağıp kilem degen. Şuşu klipni koysan hem koysa orundan hindi yılgada tüşürdüğüz. İndir yılgasına da şuğa menen da bilgaным var ya. Rahmet sizge oңышlar tileyim. Апай, һеҙҙең исемегеҙ кем булды һәм ҡайҙан шылтыраттығыҙ? Лилия апа, мына 73 яш булды. Мен һаман да хыялы инде, тоже жырлап йөрөм. Лилия апай, ҡайҙан? Уфадан инде хәзер Уфага күчтем ауылдан. Өфөнән, Лилия апай Өфөнән. Лилиямы, Зилиямы? Лилия. Лилия. Бик ҙур рәхмәт. Рәхмәт, Лилия апай, бик матур һорау булды. Шулай итеп, Ағиҙелдән? Әлбиттә, Ағиҙелдән йырын Ағиҙел йылғаһында төшөрҙөк. Ул Иҫке Субханғол да, Бөрйәндә төшөрҙөк. Был кемдең йыры, кем аранжировка эштән? Был Роберт ағай Миңнуллин һүҙҙәренә Рөстәм Гизатуллин Тыр бик матур ижад тапҡый. иткән. Шулаймы ни? Юғалттым да ҡуйҙым. Роберт ағай Миңнуллин яҡташыбыҙ һүҙҙәренә ижад ителгән. Рөстәм Гизатуллин көйө. Әйе. Бына бик күп шылтыратыуҙар. Уҡып ҡына үтәйем әле. Быныһын уҡыныҡ. Әле генә тапҡайнығыҙ. Заһирҙың бала саҡта сәхнәлә беренсе йырлаған йыры ниндәй? Иң беренсе йырлаған йырым Сафия йыры. Сафия йыры. Бына ошоно уҡыйһым килгән. Әйҙәгеҙ, күҙәтә уҡығыҙ. Бер үк кеше инде бер нисә сәләм хаттар ебәргән. Хәйерле иртә, Башҡортостанда йәшәүселәргә һаулыҡта, сәләмәтлектә шаугыр килеп йәшәйек. Артистарыбыҙҙы күреп, һөйөнөп, һоҡланып йәшәргә яҙһын. Шунан икенсеһе тағын өҫтәп яҙған. Заһир ҡып итеп ултырып, яйлап ҡына йәнде алырлыҡ итеп йырлап ултыра. Маладис, уңыштар ҡартаймай, гел шулай шәп бул. Хоҙайым үҙе һаҡлаһын һеҙҙе. Алып барыуслар уңыштар, беҙ һеҙҙе бик яратып ҡарайбыҙ, рәхмәт тигән. Беҙгә йөрәктәр ебәргәндәр. Рәхмәт инде. Көндә ҡарайбыҙ. Вау! Ҡатынна шундай... Повезло, тигәндәр. Заһир шундай тыныс, тип яҙғандар. Һәм шылтыратыу бар тиҙәр. Һеҙҙе тәғәйҙегеҙ, ҡабул итәйек. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Мин Уйшалы районынан, Илсуғол Молдағай ауылынан, безнең төп йырсыларыбыҙҙан Флюра Килдиярова, Вилдан, Айгүл Сағынбаева сыҡҡан исемдәренән һеҙҙе лә беҙ көтөп ҡалабыҙ. Эх, Күмәскәй, беҙҙә шул тау бар. Шул тауҙың мин һеҙгә ғүмерен теләйем. Мейәс йылғаһы беҙҙән аға. Һеҙгә шуның һаулығын теләйем. Таҙа һау матур тәбиғәттә һеҙҙе бер күреп, һеҙҙең менән сәхнәлә Нәфиә тигән апайығыҙ бейеп, йырсап, йырҙап төшһә мине, бер ҡосағыма һыйып, улым, мин һеҙҙе бик үтенеп саҡырам, әйҙәгеҙ йәйгенә беҙҙең ауылға. Вилдан менән бөтә гөрләшеп, Флюра Килдиярова менән Айгөл Һағынбаева беҙҙән сыҡҡан үкенмәҫһегеҙ, кәмде сәйҙәребеҙ менән, һәйҙәребеҙ менән һеҙҙе көтәбеҙ. Уфаға барһам да ризамын, сәхнәләрҙән менеп тороп һеҙҙе ҡосаҡлап, бер шунда бөтөн ҡайғым, хәсрәтемде юғалтып ҡайтыр инем. Рәхмәт, ҡалай матур теләк.
Біз ялып барамыз әркімді. Зор рахмат. Хәйрле иртә, Заһир Исәнсуринга зур сәхнәгә аяк батырга ярдәм итүче кеше кем булды икән дип Райдар? Зор сәхнәгә аяк басырга ярдәм иткән әлбәттә минем укытучыларым. Кемдәр? Найля Габдулхаевна Юсупова, ул мине сәнгать училищесында укытты. Һәм инде сәнгать академиясында мин Идрис Мударис улында Газиевта укыдым. Ысынлап та хаклангыс укытучылар. Бuna гаилә турында бик күп һораулар килә. Үзебездә лә язылгандар улар. Шылтыратагыз, ядагыз, һәр беренә өлгергә тырышабыз гүзәләй. Безнең режиссерлар әзерләгәйне. Бина ниндәй? Матур кастар. Үзегезнең гаиләгез турында ла һөйләп киттегез әле. Гаиләм мин Аллаһка шөкер бик бәхетле. Был улым, һәм Рита хатыным. Безнең әйтергә була иҗади гаилә дип ижад итәбез бергәләп. Менә һуңгы осырда нинде йыр тәкъдим итәләр композиторлар. Мин Ритага тыңлатам һәм шулай улыма тыңлатам. Ул теге бала кеше тураһын әйтә. Был һиңә йыр барасак, бармаясак, ул миңа нык зур ярдәмче. Шулай итеп әйтә. Тәнкыйтьчеләрегез дә улар. Беренче тәнкыйтьчеләр, әлбәттә, улар. Улыңа ничә яшь? Улыма әле 6 яшь. Безгә шылтырату да бар диләр, әйдәгез кабул итәйек әле. Хәерле иртәләр, һаумыгыз. Алло, һаумыгыз. Заһир Исәнсуринга һорау бирергә ине. Исемегез? Рәхим итегез, исемегез кайдан шылтыратагыз? Ләйсән, синән булам. Ләйсән, әйе. Минең өчендә һорауым бар. Мин 3 бала әсәһе. Шулай булгач, балаларга карата һорауым. Әйе. Заһир, менә бәләкәй сакта малайың ниндәй матур кызыклы һүзләр әйтте, һәм һез уны һаман да гаиләгездә кулланаһығыз. Рәхмәт, бик матур һорау, бик кызыклы. Зур рәхмәт. Кызыклы һүзләр күп инде. Ул әле бит инде садикка, балалар баксасына йөргәс күбрәк руслар аралаша һәм кайбердә шундай һүзләр әйтеп ыскындыра, теге шаярту формасында баймакса диалектман какшатма яки бухылдама шайтып безне күлдереп шундай шаярту формасында һүзләр гелистә кала инде. Бик кызык. Бunda тагыла 4 ир-егет. 4 буынмы бул? Кемдә? Бул 4 буын, мына уртала минең карт-картайым Нигъмәтулла Рахмәтулла улы, хәзер инде ул яңрак кына бу якты дөньялардан китеп барды. Уң ягында ултыра минең атайым Билал Нигъмәт улы, мин һәм минең улым Муса Заһир улы. Бу картайым мәрхүмдең бер юбилейында төшкән фото инде ураты. Муса йырлаймы, юкмы? Муса йырлай, матур йырлай, музыкага барымы бар. Ул мына теге планшетта үзенең көйләрен сыгарып шунда ултыра, ләкин сәхнәгә сыгып йырлау теләге әлегә юк. Бына. Бу Ой, матур фото. Туган көндәме? Туган көнендә бу 2 яшьлек фотоһы һәм уга шундай раил бүләк иттеләр. Заһир, тагыла безгә һораулар бик күп килә, әйдәгез укып үтәйек. Урада Заһирдан иманга багышланган йырдары буламы? Рәмил Сурагылов Заһир менән һүзләргә язылган йырда Заһир минең һүзләргә язылган йырдарды ла йырлай дигән. Рәмил агай, рәхмәт, матур һүзегез өчен, матур хатыгыз өчен. Урадага тура килде быелгы концертым һәм иманга багышланган бәлки йырдар булмаһа ла ниндәйдер әҙәплелек концертта әлбәттә буласак. Минең йырдарда гел ул хас минең йырдарга. Баймакаланда көтүп калабыз диләр һәм шылтырату кабул итәйек. Әйе, хәерле иртәләр, һаумыгыз. Хәерле иртә, һаумыгыз. Әйе, кайдан шылтыратагыз? районы Яңбай авылынан. Исемегез? Исемем. Танышайык. Заһирның әсәе белән бергә укымак истәле тамакта. Исемен. Карап ултырам, бик куанып ултырам. Фәнилә белән Билал үзләре бик тә талантлы кешеләр. Һәм улардан шундай талантлы, матур, акыллы, тәүфикле бала туган. Заһирга исәнлек, һаулык, гаилә, иминлеге, мөхәббәтле гаилә булган. Балаһын акыллы, матур итеп тәрбияләп үстерһендәр. Һәм уга тагыла ижади уңыштар теләйм.
Бик рәхмәт һеҙгә. Һәм бына Заһирҙы бик ярата, беҙ бик моңло, тыйнаҡ, кеше бала сағындағы ҡыҙыҡ бер инеме һөйләһен ине. Йәйһә яратҡан йыры тураһында Ҡырмыҫҡалынан Альбина. Альбина яҙған. Ҙур рәхмәт. Бала саҡта ҡыҙыҡ хәлдәр күп инде. Бала саҡтан йырланыңмы? Бала саҡтан йырланым. Мин уйламаным, ниндәй йырсы булырмын тип, мәктәптә гел йырлата торғайнылар. Минең уҡытыусым Гөлсөм Йосоп ҡыҙы. Шул беренсе йыр, минең беренсе синыфта уҡығанда Сафия йыры булды. Мин Беренсе синыфта уҡығанда сәхнәгә сығырға йөрә титең батырсылам булды. Мәктәпкә килгәс, йырла тип әйткәс, ниндәйҙер ул ҡағиҙә һымаҡ тойолдо миңә. Шул иҫләйем беҙҙең ауылдағы ҡурайсының ҙур бүреген миңә кейҙереп, хәҙер минең бер туған еңгәйем, шул Сафия булып бейене, мин йырланым инде. Шундай ул номер менән беҙ бер 3-4 йыл сәхнәләрҙә сығыш яһаныҡ. Шуны менә үҫтең инде йырсы булараҡ. Зинһар өсөн WhatsApp-ҡа шылтыратмағыҙ, яҙығыҙ ғына, шылтыратығыҙ 295-92 һандарына тура эфирға. Заһирға һорауығыҙҙы бирегеҙ, бик күп шылтыратыуҙар килә. WhatsApp-ҡа шылтыратмағыҙ. WhatsApp-ҡа һеҙҙең хаттарығыҙҙы яҙып ҡына ебәрә алаһығыҙ. Үҙебеҙҙең дә һорауҙар бик күп. Фирдәт ағай. Ниндәй атай һин? Талапсанмы, йомшаҡмы? Мин йомшаҡ атайҙыр тип уйлайым. Сөнки күберәк иркәләтәмдер тип уйлайым баланы. Малай яҡыныраҡ индәйме? Ул атай менән ул һымаҡ түгел, ҡайһы берҙә теге дуҫтар һымаҡ аралашабыҙ. Серләшәбеҙ. Жукова ауылынан да һеҙгә сәләм ебәргәндәр. Доброе утро, извините, что на русском. Я просто горжусь своими земляками и артистами. Афарин, Жукова тигәндәр һеҙгә. Рәхмәт. Бына концерт тураһында тағы ла һөйләшәйек әле. Кемдәр ҡатнаша был концертта? Был концертта, әлбиттә, минең бер туған ҡустым Рауф Иҫәнсүрин буласаҡ. Уның менән дуэттар, электән яҙҙырған дуэттарыбыҙҙы барыһын да йырлаясаҡбыҙ. Шулай уҡ яҡын дуҫтарымдың береһе Рәнис Алтынбаев була. Бына уның яңыраҡ ҡына бер матур йыры сыҡты. Торналар тигән йыры. Шул Алла бирһә буласаҡ. Һәм Ҡазан ҡалаһының беҙҙең дуҫтарыбыҙ, Зинера менән Ризат Рамазановтар килә, Алла бирһә. Зәйнетдин буласаҡ, Заһир Байыҡ буласаҡ. Һәм, әлбиттә, бейеү коллективы. Бик ҡыҙыҡлы концерт булмаҡсы, асында төрлө яҡтарҙан йыйғанһығыҙ, төрлө тауыштар, төрлө жанрҙағы, төрлө төбәктәрҙән, сценарий бар, режиссуры бар, бейеүҙәр бар, 295-97-72. Шылтыратыу бар. Берәү, әйҙәгеҙ, ҡабул итәйек. Хәйерле иртә. Кем булаһығыҙ, ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Алло. Әйе, тыңлайбыҙ, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Бигерәк матур тапшырыу бара. Был Өфө ҡалаһынан Рауфа Мөхөтдиновна шылтырата һеҙгә. Әйе. Мин бигерәк матур тапшырыу бара инде. Бигерәк яратта ҡарайым ошо тапшырыуҙарҙы. Заһир Иҫәнсүрин әллә мәшһүр Сөләймән Абдуллин яғынан булғанғамы, бигерәк тауышы яғымлы. Мына хәҙерге бүгенге көндә сәнғәттә, йыр сәнғәтендә йырсылар бигерәк күп. Бөтәһен дә хәтерләп бөтөп тә булмай. Заһир Иҫәнсүринде уны бер кем менән дә бултап булмай. Ул ниндәй икенсе бүлмәлә йөрөһәң дә, ул йырлай башлаһа, уның йырын тыңлайым тип йүгереп шул бүлмәгә, телевизор бүлмәһенә йүгереп сығамын. Бәлки уның йырҙарында шундай тәрән йәшәү философияһы хаталар, бынау йәшәй белһәң, йәшәүең йырға әйләнә тип, йәки ағиҙел буйлап, үҙемдең йәшәүемде, йәшәү йомғағымды һүтеп барам дигән йырҙар бигерәк тәрән мәғәнәле йырҙар. Бәлки мына концерттын көтөп ҡалабыҙ. Ул уңышлы, матур концерт булыуында шик юҡ, сөнки Рита Өмөтбаева менән эшләгәс, был концерт уңышлы булыу мотлаҡ инде ул. Шуға мин Заһир Иҫәнсүринға ҙур уңыштар теләйем. Концерты бик матур үтһен. Концерт үткәс, Аллаға шөкөр, шундай бөтәһе лә матур булып торҙо. Рәхмәт һеҙгә, Нуретдин. Амин, шулай булһын, бик матур булды. Беҙҙең
Tamam, тапшыру тамамланғала bir нисә минут кына калды. Заһир, Кидермәй дә үтте безнең өчен. Әйтеп китәйек, кемгә бына һез үзегезнең ошо сакыру кагыдын бирернегез? Кайһы һорау? WhatsApp-ка язылган һорауларны да укып үттек. Бында килгән һорауларны да, шылтыратуларны да укынык. Кайһына һезгә якын булды йөрәк? Туган яктан Гөлдәр, Хүрәм елгаһы буенда кирип төшәргә уйламайһығыҙмы? Лилия шылтыратты Учалнан. Ләйсән Өфөнән. Мөгаен һез уйлап өлгөргәнһегездер инде. Миңа иң кызыклы һорау булды баягы Учалнан шылтыраткан апай. Нәфи апай булды шикелле. Учалнан. Нәжия апай. Нәжия апай. Әгәр дә апай концертыма килә алһа, мин әлбиттә көтеп калам. Сакырам концертыма. Учаллар, ишеткәнһегездер. Һезне Заһир көтеп кала. Рәхмәт бүген эфирда. Башкортстанның атказанган артисты Заһир Ифәнсурин булды. Уңышлы үтте. Залың шыгырым тулы булды. Һәм буны әйтүләренсә, онан Аллаһка шөкер, матур үтте дип әйтергә булган. Хөрмәтле тамашачылар, һезнең менән дә хушлашырга вакыт килеп итте. Бүген һезнең өчен студиядә мин Гүзәл Ишкин һәм хезмәттәшем Фирдәт Галиев эшләне. Бик зур рәхмәт, уңышлар, әбәд осрашулар көтеп калабыз. Һау булыгыз. Һау була. Ağıydından yüzüp bara Sakına tülüp bara Yeşlik menen aralarda Mengege ödüp bara Ağıydilden gidip baram Yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin Yumğağın ötüp baram Ağıydilden gidip baram Yeşilikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin Yumğağın ötüp baram Ağıydilden qarıp baram Parafot üstlerinde Yeşligim kalaşında Bargıla iflerinde Ağıydilden gidip baram Yeşillikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin Yumağın ötüp baram Ağıydilden gidip baram Yeşillikten ötüp baram Ekrinigine yeşiligimdin